Gudde Mëtteg. Um Ufank vun engem neie Joer ass et de Gebrauch, fir e Bléck no vir ze geheien. Fir eis éischt Emissioun vum Joer 2013 wëlle mer dat haut zesumme mam Claude Wiseler maachen, dem Minister fir Nohaltegkeet an Infrastrukturen. Här Minister, direkt eng Fro, déi vill Leit interesséiert, Firwat war et néideg, d'Tariffer fir Bus a Bunn ze hiewen? Fir d'Regierung huet den ëffentlechen Transport nach ëmmer Prioritéit. All Joers fuere méi Bussen an méi Zich. Iwwer 30 Prozent Erhéijung vun de Passagéierzuelen bei Bus an Zuch an deene leschte 5 Joer. Dat ass gutt esou an dat soll och esou weidergoen. Mee dat huet och säi Präis. Den RGTR-Bussystem eleng huet 2006 82 Millioune kascht, 2013 sinn dat der elo 136. Iwwer 60 Prozent Méikäschten, well de Bensinn méi deier ginn ass, d'Fixkäschten zougeholl hunn an haaptsächlech de Réseau substantiell verbessert ginn ass. Et war dofir normal, datt d'Tariffen no esou laanger Zäit géingen ugepasst ginn. Dës Upassung ass no verschiddene Prinzipien ugepaakt ginn. Et ass haaptsächlech drëm gaangen, fir de System esou einfach wéi méiglech ze halen a fir d'Clienten vum ëffentlechen Transport ze fideliséieren. Aus deem Grond ass zum Beispill den normale Kuerzzäitbilljee vun 1,50 op 2 Euro gehuewe ginn, de Laangzäitbilljee awer, dee Billjee also, deen de ganzen Dag gültig ass, ass net erhéicht ginn, also bei 4 Euro bliwwen. Grad esou wéi d'Monats respektiv d'Joresabonnement, déi nëmmen ëm 10 Prozent gestige sinn. E Joresabonnement, en Abonnement also wat d'ganzt Joer am ganze Land fir Zuch a Bus gültig ass, kascht haut 440 Euro aplaz vu 400 Euro. Dat ass am Verglach zu auslännesche Regionaltariffen extrem gënschteg. Ma mussen dann elo Jonker a Senioren d'Rechnung bezuelen? Sou héiert ee jo alt emol dobaussen. Deem ass sécher net esou. Fakt ass, datt d'Jumbo-Kaart an d'Seniorekaart am Verglach mat aneren Abonnementer extrem bëlleg waren an haut och nach ëmmer sinn. 75 Euro fir Jugendlecher an 100 Euro fir Senioren ass trotz Augmentatioun fir en ganzt Joer de kompletten nationale Bus an Zuchréseau esou oft ee wëllt ze benotzen och am Verglach zum Ausland nach onvergläichbar gënschteg. Dobäifügen kann een dann och nach, datt zu Lëtzebuerg fir Schüler de Schoultransport ganz gratis ass, datt vum éischte Januar un Kanner ënner 12 Joer an alle Konditiounen och gratis kënne fueren an datt sozial schwaach Persounen den ëffentleche Transport och gratis zur Verfügung gestallt kréien. Nohaltegkeet ass eis Emissioun haut iwwerschriwwen. Zur Nohaltegkeet vun der Mobilitéit hei am Land gehéiert den Tram. Deen Tram ass en néidegt Stéck an engem moderne Verkéierskonzept, sot Dir, net nëmme fir d'Stad, ma fir d'ganzt Land. Firwat? Den Tram ass en noutwennegen Deel vun engem Gesamtkonzept fir den öffentliche Transport. Mir brauche grouss Transportlinien, Zuch oder Bus, déi grouss Quantitéite vu Leit kënnen an d'Peripherie vun der Stad bréngen. Mir brauche ronderëm d'Stad Ëmsteigeplazen, déi sougenannte Gares périphériques. A mir brauchen an der Stad en Transportsystem, wat genügend Capacitéit huet, fir schnell a sécher Dausende vu Leit bis no bei hir Aarbechtsplaz, sief dat um Kierchbierg, Findel, Uewerstad, Garer Quartier an dono Ban de Gaasperech oder Hollerech ze bréngen. Zuch, Bus, Tram maachen nëmme Sënn zesummen, an engem Mobilitéitskonzept, esou wéi et virun e puer Méint virgestallt ginn ass. Dofir ass den Tram och net just e lokalen Tram fir déi Stater, mee e wesentlechen Deel vun engem globalen, nationale Réseau. Dat war et fir eis éischt fräi politesch Tribün am neie Joer. Claude Wiseler, Merci fir d'Explikatiounen. Villmools Merci.